läs wie de Jeschicht Daut Schmäakjauntje, jenomen ut Jesaja 61, Varschen 1 derch 3, un Hebräa 1, Varschen 8 un 9. Papa, darf ekj dien Schmäakjauntje brucken? fruach Elmer, aus hee en siene Papa siene Schmäd nenjinkj. Mame sajcht, ar es daut Jeknoa von de Däaren aum Teetichschaup krakjt nu en Oont, un ekj saul doa waut met doonen, sest woat see noch gaunz derchhan woaren. Papa lacht un neem daut Schmäakjauntje von sien Oabeitsdesch un jeef daut no Elmer. Na, dan bäta deist du daut schwind. Eene korte Tiet lota brocht Elmer daut Schmäakjauntje trigj no sien Voda. Soo, ekj hab jieda Däa jehenj jeschmäat. Ekj säd to Mame, daut wan doa nu irjentwaut piepat ooda knoat em Hus, dan weet see, wie haben Mies. Un see säd, wan wie Mies bennen hauden, dan wudd see aul secha derchhan woaren. See lachten noch beid doaräwa, aus Elmer rutjinkj toom Football spälen met siene Frind toop. Dän Owent opp Owentkost vetald Elmer siene Elren aul de Nieichkjeiten, waut see dän Dach haud jehieet von äa kjlienet Darp. James un Adam sent sikj wada om sikj doll, säd Elmer. Ekj weet nich, waut daut es met dee beid. See sent Nobasch un sullen sikj om sikj bäta vedroagen kjennen. Oba daut späat sikj soo, dee strieden sikj emma. Un wist jie daut, daut Taunte Diksche sikj haft äa Oarm twei jebroaken? See foll von äaren Kjalatrappen rauf. Elmer neem sikj noch een Stekj Fleesch un vetald wieda. Aus wie Football spälden, sach ekj ons Noba, Oomkje Rema, stunt doa opp weinichste eene haulwe Stund bie sien Fensta un kjikjt, woo wie spälden. Hee woat doch woll nich sea väl to doonen haben. Mie hieet sikj soo, daut miere von onse Nobasch fält uk waut Eelj ooda Schmäa, säd Papa. Eelj ooda Schmäa? wundad Elmer. Waut en de Welt meenst du, Papa? De Bibel rät von Freidenteelj, auntwuad Papa. Eelj es sea soo aus Schmäa. Du hast vondoag aul onse Däaren jehenj un enjeschmäat, soo daut dee nich mea piepren un knoaren. Mie hieet sikj soo, onse Nobasch piepren un knoaren uk een bät. Veleicht sull wie dee waut Freidenteelj aunbeeden. Du best ons Schmäamaun vondoag, Elmer. Veleicht west du de Nobasch gonen waut Freidenteelj brinjen. Hm, säd Elmer. Daut hieet sikj meist no scheen gonen. Ekj jleew, ekj weet een Dinkj, waut ekj doonen kaun. Ekj woa Taunte Diksche aunbeeden, daut ekj kaun ar halpen met äare Oabeit. Daut mott sea schwoa sennen, daut Hus uttofäajen ooda opptowauschen met eene tweinje Oarm. Ekj weet nich, nä, waut ekj wäajen James un Adam doonen kaun, oba veleicht woat mie daut noch waut biefaulen. Hee hieed opp met vetalen, aus Mame dän Aupelpie nom Desch brocht. Hee neem sikj een Biet un funk aun to äten. Met eemol säd hee: Oh, mie felt nu bie, waut ekj fa Oomkje Rema doonen kaun. Ekj kaun am een Biet Pie brinjen. Ekj jleew, daut wudd hee sea väl räakjnen. Ekj jleew, ekj woa twee Bieta metnämen. Dan kaun ekj met am toop Pie äten un Koffe drinkjen. Dan woat hee opp weinichste eene korte Tiet nich gaunz auleen sennen. Daut es eene sea goode Idee, loowd Papa am. Ekj jleew, ekj woa uk metkomen. Dit hieet sikj opp iernst no scheen gonen. Ekj woa dan noch woll uk met junt metgonen. Sest kjrie ekj kjeen Pie, lacht Mame. Froagen: Sent doa Menschen rom die, dee doa eensom sent ooda derch schwoare Tieden gonen? Fält die een Frint? Hast du mol jewundat, woo du kaust een Säajen sennen to de Menschen rom die? Hast du mol vesocht, aundre Menschen eene Freid to brinjen? Doa sent väle Menschen rom ons, dee daut Läwen nich sea scheen jeit. Veleicht sent see bedrekjt ooda eensom. Veleicht es äa Jelt sea knaup un see woaren meist nich foadich. Maunchmol woaren Menschen sikj uk sea oneenich met aundre, un dan jeit daut wäajen daut nich scheen. Doa sent veleicht soone, waut noch mau jrod sent no diene Jäajent jetrocken un see feelen sikj noch nich sea tus. Doa sent väle Schwierichkjeiten, waut Menschen jieda Dach beläwen. Fa väle Menschen piepat un knoat daut en äa Läwen un aules jeit schwoa. Een bät soo aus eene Däa, waut doa fält to schmäaren, wäajen de Jehenj sent gaunz drieech. De Bibel sajcht ons, daut Jesus wia jekomen, de Menschen opp de Ieed enne Freid to brinjen. Wan wie Jesus en ons Läwen haben, dan saul doa uk een Freid sennen en ons Hoat. Un dee Freid saul wie met aundre Menschen metdeelen. Sie vondoag mol sea frintlich to jemaunt. Nemm die een poa Minuten toom met dien Noba spazieren un am Moot toospräakjen. Halp irjentwäm ut, waut doa selfst nich goot schaufen kaun. Doo daut fa Jesus. Du woascht enwoaren, daut jeit scheen. Wan wie aundre Menschen eene Freid brinjen, dan woa wie meist emma en daut wie kjrieen uk eene groote Freid doaderch. Toom utwendich lieren. Spricha 12, Varsch 25. Wäa em Hoat beduat es, haft daut schwoa, oba wäa jetreest woat, freit sikj. Brinj aundre Menschen Freid. Sea dankscheen.